me·chikmarangni self help group meeting-chi re·angenga. Uamang mai maiko chanchia, na·simangna mesokataigen ne. Na·simangba nina gita man·aigen. Ia, aiao agane atengana, dike dakbona mo. Gimikan ma·sia mo. An·ching nang·nangna dakchakgrikna nanggen, YouTuber-rangde. An·ching A·chik ka·chik mo, nang·nangna dakchakgrike nang·ko angko ra·dogrikna mo. An·ching da·o joljol me·chikmarangni self help group meeting-ko niangna hai. Somaiko loss ka·gija an·ching joljol iaina mo ichi niainok. Treasurer-ni kam mo. Treasurer-ni sako donggen. Maibako. Jinuni aiko anga. Ha? Iani an·tangtangni kamkode angni tala jajokde, angoni u·igiparangko bisong talataigen ne. President-ni kamkoba, vice-ni, secretary-ni kamkoba angoni u·igipa talataigen mo. President-ni kamde, ian okamani, meeting call ka·ani mo. Ian bisong talataigen. Aro, da·oba ia, agenda ge·sa.